Minulle sattus üks haruldane ülesanne ja mina külastan Illo Toompuud, 105-aastane, seal nüüd ta on hooldekodus. Et ta on ainult üks aasta seal hooldekodus olnud. Siiamaani ta elas oma ette, oma majas ja Lakewoodis muidugi. Ja siis mina külastasin teda seal hooldekodus ja ta ütles, et minul on see setus olnud, et mis sa arvad, et kuhu seda panna. Hakkas rääkima minule, et kui oli see põgenemine, kui need venelased sinna tulid, et siis viimasel minutil ta võttis mõned õbelusikad kuskit ja pani tasku. Ma ütlesin, et seda peab jäädustada. Minust ei ole enam kirjutajad, et ma ei saa, silmanägemine on ka hakanud nii uduseks jääma ja et ta ei saa kirjutada. Ma ütlesin, aga meil on ju videod ja filmid ja kõik niisugused moodsad tehnoloogilised, et sa lihtsalt räägi. Aha, selle, see on kaardi peal, jah? Et siin on siis tema nagu mälestuse. Mis krahmasid, õbelusikad seal 5-6 pissi sinna kohvrisse. Ma ei tea isegi miks. Siis nendest ma saingi see Saksamaa laagris Eesti kullased, tegi suure setusele ja väikse. 5 aastat olime siis algem Ameerika soolis, Bayeris, Kempteni laagris. Ja siis tõid meid Ameerika sõjalaevas. Suured tõid Ameerikase. 2 nädalat olime mere peal ja saime Thanksgivingu päeval. Saime New Yorki sadamasse. Need on tehtu ehted. See oli Vene okkupatsioon. Ma läksin Tallinna Vanaturu Krauplusesse, Vana Kraami turule. Taika, Eestis oli Taika, ehk Täituru. Ja seal ma sain need saariaegsed ehted. Need on kallid asjad. Käisin seal New Yorkis kursusse, tuli Lakewoodi, sõita ei oska. Sõita ta kurkisi, ehk edelpisi, parkida ei oskanud, aga luba oli. Ükskord vara hommikul sõidan seal, mis ta veel ju seal on, politsei jäkisel. Miks ta nii aeglaseid sõidad? Ma ei tea, 25 miilitunnist. Ma sõin, et see on ju küll kiire.